Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин инваличӗсем тата унта хутшӑннисем, Ленинград блокадине чӑтса ирттернисем тата ҫарта сусӑрланнисем ҫак уйӑхран пенси кӑшт ытларах илӗҫ. Ӳсӗм 6%, ку инфляцирен икӗ хут ытларах. Республикӑра пурӑнакан 26 000 ҫынна пырса тивет ку. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене тата тыл ӗҫченӗсене пӗр хутчен паракан тӳлеве те ака уйӑхӗнчех пама йышӑннӑ. Республика правительстви ирттернӗ ларура укҫана вӑхӑтра ҫитермеллине палӑртрӗҫ. Анчах ӑна алӑран илекенсен хушшинче черет пулмалла мар. Е почта уйрӑмӗсенче график тумалла, е килсерен валеҫмелле. Аса илтеретпӗр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май вӑрҫӑ ветеранӗсем тата тӑлӑх арӑмсем, блокадӑри Ленинградра пурӑннисем тата ача чухне концлагерьте пулнисем 75 000 тенке тивӗҫеҫҫӗ. Концлагерьте ҫул ҫитсен пулнисем тата тылта ӗҫленисем 50-шар пин тенкӗ илӗҫ.